жағында шыраймалдыр Билайн. Жарқын жақта өмір сүр. Жарқын жақта өмір сүр. Жарқын жақта өмір сүр. Билайн. Жарқын жақта өмір сүр. Жарқын жақта өмір сүр. Билайн. Жарқын жақта өмір сүр. Жарқын жақта өмір сүр. Билайн. Жарқын жақта өмір сүр. Мүмкіндіктер артады. Билайн. Дайл. Билайн бике шабыттандырады. Бике шабыттандырады. Билайн бике шабыттандырады. Билайн бике шабыттандырады. Қолыңнан бәрі келеді. Қызметтерін басқаруға арналған менің Билайным арнайы қосымшасын ұсынамыз. Оның мүмкіндіктері мен артықшылықтары бір түрдімен басқар. Бәрменің терігіз Билайн жаңа жылыңызбен.